Cześć, z tej strony Krzysiek, witam na kanale Mąż przy garach. Dzisiaj zapraszam na smaczny i sycący obiad dla całej rodziny. Tym razem zrobimy prostą zapiekankę makaronową składającą się z 3 łatwych w przygotowaniu części. Lekko pikantnego pomidorowego sosu z mięsem i pieczarkami, delikatnego gładkiego beszamelu i oczywiście makaronu. Jak zawsze zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Przy okazji podzielcie się swoimi ulubionymi pomysłami na zapiekanki z makaronem. Zapraszam Was na film i biorę się do roboty. Przygotowanie zapiekanki makaronowej zaczynamy od kilku rzeczy do rozdrobnienia. Na pierwszy ogień idzie jedna duża cebula, którą kroję w drobną kostkę. Następnie zabieram się za 300 g pieczarek, które delikatnie oczyszczam i kroję w półplasterki grubości około 2 mm. Kiedy grzyby są gotowe, zajmuję się niewielką ilością świeżej bazylii, którą drobno siekam. Po posiekaniu powinno być jej około 10 g, czyli jedna czubata łyżka. Na końcu działam z 4 ząbkami czosnku, które dosyć grubo siekam. Jeśli chcecie, możecie przecisnąć je przez praskę na późniejszym etapie przygotowań. Kiedy wszystko jest gotowe, przenoszę się na kuchenkę, gdzie na dużej patelni rozgrzewam 2 łyżki oleju. Na rozgrzany tłuszcz dodaję pokrojoną w kostkę cebulę i smażę ją przez kilka minut, aż ładnie się zeszkli i stanie się półprzeźroczysta. Do tak podsmażonej cebulki dodaję pokrojone pieczarki i smażę je na średnim ogniu, stale mieszając, aż wyraźnie zmniejszą swoją objętość i nabiorą pięknego koloru. Zajmie to 3, może 4 minuty. Po tym czasie dodaję 500 g mięsa mielonego. U mnie jest to wieprzowina, ale wołowina sprawdzi się równie dobrze. Mięso rozbijam za pomocą łyżki na najmniejsze możliwe kawałki i smażę przez kolejne 4-5 minut do chwili, kiedy straci surowość i nabierze delikatnego brązowego koloru. W tym momencie zaczynam doprawiać zawartość patelni. Do mięsa, pieczarek i cebuli dodaję posiekany czosnek, pół łyżeczki majeranku, łyżeczkę oregano, łyżeczkę słodkiej papryki, pół łyżeczki pieprzu cayenne, 3 średniej wielkości szczypty soli i 2 solidne szczypty mielonego czarnego pieprzu. Ilość soli i pieprzu jest oczywiście zależna od Waszych upodobań i zawsze możecie dodać ich więcej. Zawartość patelni krótko mieszam do równego rozprowadzenia przypraw. Nadchodzi czas na odrobinę płynu. Do sosu dodaję jedną 400-gramową puszkę posiekanych pomidorów i czubatą łyżkę koncentratu pomidorowego. Sos krótko mieszam do rozprowadzenia składników. Jeśli nie chcecie w swojej zapiekance dużych kawałków pomidorów, dodajcie zamiast nich passatę lub zblendujcie je na gładki płyn. Na końcu dodaję posiekaną bazylię. Po raz ostatni wszystko dokładnie ze sobą mieszam i pozostawiam na ogniu przez około minutę do zagotowania. Kiedy to nastąpi, ściągam patelnię z ognia. Po przygotowaniu mięsnego sosu możemy zająć się drugą ważną częścią naszej zapiekanki, czyli prostym beszamelem. W średniej wielkości rondelku rozpuszczam 30 g masła. Następnie dodaję do niego 30 g mąki i podsmażam ją, stale mieszając, aż straci surowość i zacznie uwalniać piękny, lekko orzechowy zapach. W tym momencie zmniejszam grzanie pod rondelkiem do minimum i dodaję do niego połowę przygotowanego mleka. Zawartość naczynia mieszam do całkowitego połączenia i uzyskania gładkiego płynu. Po odpowiednim rozmieszaniu mąki i masła w mleku dodaję resztę płynu, zwiększam grzanie na średnie i doprowadzam wszystko do lekkiego wrzenia. Oczywiście nie przerywam przy tym mieszania. Po kilku minutach nasz sos zgęstnieje i nabierze konsystencji rzadkiego budyniu. Wtedy wyłączam grzanie całkowicie i doprawiam sos do smaku 2 szczyptami soli i taką samą ilością mielonego czarnego pieprzu. Na końcu dodaję pół łyżeczki gałki muszkatołowej i mieszam wszystko do rozprowadzenia przypraw w sosie. Z tak przygotowanym beszamelem przenoszę się na blat. W międzyczasie przygotowuję makaron. 300 g makaronu wrzucam do wrzącej osolonej wody i gotuję al dente. U mnie zajmuje to około 6-7 minut, ale czas przygotowania w Waszym przypadku może się różnić. Odejmijcie po prostu 2-3 minuty z proponowanego przez producenta czasu gotowania.
Odpowiednio ugotowany makaron zdejmuję z kuchenki, odcedzam i nareszcie mogę zabrać się za składanie naszej pysznej zapiekanki. Do tego potrzebować będziecie odpowiedniego naczynia. U mnie jest to zwykłe żaroodporne naczynie o wymiarach 35 na 23 cm. Na jego dno wylewam odrobinę beszamelu, około 2 niepełne chochelki i rozprowadzam go po całej powierzchni. Ma być go tylko tyle, żeby pokryć dno naczynia. Na sos wykładam połowę ugotowanego makaronu i rozprowadzam go równą warstwą po całej powierzchni. Na tak przygotowaną warstwę wykładam połowę mięsnego sosu. Delikatnie rozprowadzam go na makaronie, tworząc solidną pomidorową mięsną warstwę. Od tego momentu powtarzam kolejne elementy zapiekanki. Sos mięsny pokrywam połową pozostałego w rondelku beszamelu i równo rozprowadzam. Na beszamel wykładam resztę makaronu, a następnie pokrywam go resztą mięsnego sosu. Po wyrównaniu tej warstwy zalewam ją resztą beszamelu i dokładnie przykrywam nim górę zapiekanki. Na wierzch tak przygotowanego dania wykładam jedną 125-gramową kulę mozzarelli, którą rozdzieram palcami i układam tak, żeby pokryć nią jak największą powierzchnię. Tak przygotowana zapiekanka trafia do piekarnika rozgrzanego do 180 stopni Celsjusza, grzejącego funkcji góra-dół na 30-40 minut, aż ser się rozpuści i ładnie zapiecze. Gotową zapiekankę wyciągam z piekarnika i odstawiam na około 5-10 minut do lekkiego przestudzenia. Dzięki temu nie poparzycie podniebienia i będziecie mogli cieszyć się pełnią smaku dania. Przed samym podaniem posypuję zapiekankę jeszcze odrobiną świeżych listków bazylii i gotowe! Można się częstować! Pół godziny pracy, tyle samo czekania i obiad dla całej rodziny gotowy. Zapach unoszący się w kuchni jest niesamowity, a sama zapiekanka jest sycąca i pełna smaku. Mamy tutaj lekko pikantny mięsny sos, delikatny beszamel, który dodaje całości tej lekkiej nuty gałki muszkatołowej i oczywiście ciągnący się ser. Kawałek takiej zapiekanki po ciężkim dniu w pracy ogrzeje nie tylko Wasze żołądki, ale również i duszę. Dajcie znać, czy przepis Wam się spodobał. Życzę Wam smacznego i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!